2 ans اللي معاها. فما ايفوليسيون جو بونس l'équipe جديده اللي عندها عامين مع بعضنا. Bien sûr, on fait des ateliers gratuits chaque 2 semaines ديما في الUFT. كل مرة thématique نتاع le digital et tout. المرة هذه فما demande énorme à l'UX, donc on a un workshop spécial UX. À part ça, on a des formations comme un format léger et format lent. On a des formations de type after work de 2 heures. On a des formations qui sont dans le community management ou le référencement qui sont de 2 jours. Donc samedi, dimanche, normalement de 9h à 17h. Alors pour les personnes qui veulent adhérer au club le Social Media Club Tunisia, c'est un club parmi 600 clubs dans le monde, où le siège est basé aux États-Unis. Donc c'est juste une carte membre, c'est 20 dinars pour les étudiants et 30 dinars pour les professionnels, validité à 1 an, et les tradis les formations, bien sûr, format de remise, les formations payantes, format de remise avec la carte membre Heavy, ou format les événements اللي نعملوهم اللي فيهم entrée مانيش payante, c'est entrée payante plutôt, c'est gratuit pour les personnes qui ont les cartes membres. Donc à part ça, on a des événements qui le Social Media Appreciation Day, c'est un événement mondial. اللي يصير اخر نهار من شهر جانفي. دونك سي ان ايفينمون كيما قلت مونديال اللي عملناه وتعملناه وديما نحتفلوا به. On invite les CM اللي نعرفهم, les grandes boîtes, les entreprises الكبار على الاخر, وفما un échange et tout بين بعضنا. À part ça, on est partenaire Tayala. فما مناش كان سمعتوا بالهاكاثون اللي صار. C'était le 20 et le 21, c'est le plus gros hackathon à l'ISAF qui Tunis. On était partenaires et on était même membres de la jury. Donc voilà, on est très actifs sur les réseaux sociaux. Dima, on a des événements pratiquement que le Jema. On n'arrête pas de bouger. Les formations, les événements. Aussi on a l'initiative الجديدة ولا le projet الجديد اللي خدمنا عليه اللي هو DMK, c'est des clubs au sein des universités. توا وصلنا une dizaine des clubs حالينهم منهم ليزيكتور. فوالا انت عندك شي خدمك اكثر وفما برشا معناها مازالوا كيف لو برانسيب نتاع لي زاتولي لي ورك شوب نعملوا هذايا ولينا ندخلوا به حتى في لي زونيفرسيتي. وهذا سي ان بارتناريا مع المينيستير بيان سور. recrutement G. بيان سور عندنا recrutement début janvier. Donc باش نعملوا recrutement جديد خاطر on a remarqué que برشا ils veulent adhérer les clubs ويحبوا يوليو des membres, mais من بعد c'est juste pour le titre. خاطر sincèrement le عابد في الدومين تاع لو ماركتينغ ديجيتال كيقول اللي هو في الاس ام سي ولات عندها بوا حتى في لي ريكروتمون عند لي زونتربريز. مي برشا ولاو سي جوست بور لو تيتر باش يتحط حاجه باش تتحط في السي في. دوكو دونك فما دي بيرسون اللي باش يخرجوا وفما ان نوفو ريكروتمون. هذه اول مره نعملوها خاطر دابيتود كي نعملوا ان ريكروتمون يقعد على عام كامل ولا سيزون كامل يعني كيما في السنه الدراسيه. Donc, mais là, حبينا نعملوا تصفية نصفيو شوية خاطر براتيكمون ولينا العباد اللي نشوفوهم واللي اكتيف هذوكم هما اللي يقعدوا نلقاهم في لي زيفينمون الكل موجودين دو بارتو. سورتو عندنا 2 grands événements اللي باش يصيروا في 2019 اللي هما الاس ام سي كامب والديجيتال جوب فير. Donc c'est 2 grands événements. قاعدين بدينا نحضروا من توا, بدينا بالباز اللي عندنا نتاع العباد وماذا بينا شكون يجي معانا. بيان سور سورتو عباد يكونوا ريسبونسابل يحبوا بيان سور الحاجه اللي هما باش يعملوها, sinon ils peuvent pas donner le plus. Donc voilà, bon حاجتنا في لي دومين كلهم مدخلوا لو ديزاينر لو ديفلوبر لو ريداكتور ويب, اي عبد ينجم يعاون باي حاجه بيان سور ما نجمو نقولوا له كان ويلكم.
Voilà.